Oke. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebelum saya mulakan video sharing kita pada hari ini, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat menyambut Pesta Keamatan, Kotobian Tadau Tagazo Do Keamatan, dan selamat menyambut Hari Gawai, Gayu Guru Gerai Nyamai. Oke. Sempena video, kiranya video untuk perayaan kali ini, saya ingin berkongsi tentang cara meminta maaf dan semua tentang kemaafan. Oke, hari ini the science of forgiveness. Saya akan bercerita tentang itu. Mula-mula sekali saya akan cerita pasal saying sorry ataupun meminta maaf. Apa yang patut kita lakukan? Okey, pertama sekali kita mesti ikhlas. Macam mana mau tahu kita ikhlas atau tidak? Manusia dia susah mau tahu dia ikhlas atau tidak. Jadi kita betul-betul menyesal dengan kesalahan kita dan kita betul-betul meminta maaf. InsyaAllah kita ikhlas. Kemudian kita mesti minta maaf. Kalau kita buat kesalahan dengan seseorang, kita minta maaf dengan orang tu. Ketiga, mengaku kesalahan kita, apa yang kita lakukan, kesilapan kita terhadap seseorang, dan kita mestilah bersedia untuk minta maaf lagi sekali. Maksudnya, mungkin satu kali tidak cukup, mungkin kesilapan kita tu besar. Lepas tu, jangan fikir kita minta maaf ni adalah untuk kita rasa, oh, aku minta maaf dulu, aku yang menang. Dia bukan pasal menang atau kalah. Dia pasal kita berdamai dengan diri kita dan berdamai dengan orang lain. Kalau boleh, tebus kesalahan sehabis baik. Dan jangan ulang kesilapan yang sama. To make it more sincere dan sangat loving adalah sebenarnya kita mendoakan kesejahteraan orang yang kita minta maaf tu. Sebab kalau kita doakan dalam diam, dalam senyap contohnya kan, alam doakan untuk kita. Kita beralih kepada kemaafan ataupun forgiveness, the science of forgiveness. Okey, kemaafan. Bukan mudah untuk kita maafkan seseorang kalau seseorang tu sudah buat silap dengan kita, buat salah kan. Naturally, secara fitrahnya manusia ni adalah baik. Okey, satu. Tapi secara fitrahnya juga manusia ni buat silap. Kedua, saya tahu kemaafan tu bukan mudah untuk diperolehi ataupun diberi. Tapi sebenarnya kemaafan ni adalah satu proses. Forgiveness is a process and also is a choice. Forgiveness ni adalah satu proses di mana kita ingin memaafkan seseorang walaupun perit, walaupun pahit, walaupun susah. Dan ia juga adalah choice. Bukan semestinya orang buat salah dengan kita, kita terus maafkan. Itu pilihan atas diri masing-masing. Beberapa research atau study atau kajian menyatakan bahawa bila seseorang tu tidak memaafkan kesalahan siapa-siapa lah kan yang melakukan salah terhadap dia, itu akan mengganggu dia punya ketenangan jiwa, meningkatkan kerisauan, kemurungan, dan hostility. Hostility ni permusuhan. Bukanlah semestinya anxiety, kerisauan ataupun kemurungan ni disebabkan oleh ketidakmaafan tu. Dia ada banyak faktor lagi. Okey. Dan sebenarnya bila kita tidak memaafkan seseorang, itu akan meningkatkan kemarahan kita, pastilah. Dan juga dalam badan kita ni akan mengeluarkan satu kimia untuk stress response. Dalam badan kita akan keluar adrenaline, keluar cortisol dan norepinephrine. Cortisol dengan norepinephrine ni akan menyebabkan otak kita susah untuk berfikir.
the no thinking zone nama dia. Dan bila otak kita susah mau berfikir, dia akan limit diri kita untuk problem solving. Jadi kita tidak boleh fikir, kita rasa macam orang mau marah saja, kita tidak dapat berfikir dengan baik. Jadi itulah kita susah untuk memaafkan. Tapi macam saya cakap tadi, memaafkan itu adalah proses, jadi dia memerlukan masa. Kalau kita memaafkan seseorang ataupun diri kita sendiri, itu akan meningkatkan mood kita. Macam kita selalu cakap kan, kita belajar ikut mood atau kita buat kerja ikut mood. Jadi bila mood kita meningkat, kita pun boleh meningkatkan hasil productivity kita. Kemudian kita boleh meningkatkan kemaafan juga boleh meningkatkan optimism. Kita menjadi orang yang lebih optimistik. Bila kita memaafkan, rasa risau tadi, kerisauan tadi akan bertukar menjadi ketenangan jiwa, inner peace. Dan boleh kurangkan simptom kemurungan, boleh kurangkan cepat marah dan paranoid. Dia juga, kemaafan ini juga boleh meningkatkan kematangan kita dalam emosi, kematangan emosi kita, dan meningkatkan capacity untuk lebih berani dan menyayangi orang lain. Apa maksudnya kita lebih berani kalau kita memaafkan? Memaafkan ini adalah sesuatu yang sangat sukar dan memerlukan keberanian. Bukanlah maksudnya bila kita memaafkan, kita bagi peluang orang tu untuk melakukan kesalahan yang sama terhadap kita. Tidak. Kemaafan ini juga boleh mengurangkan hypertension. Kajian ada menunjukkan bahawa memaafkan ni mempunyai implikasi terhadap kesejahteraan mental dan emotional being. Jadi dalam hidup ni kita mesti belajar memaafkan orang. Dan kalau kita buat kesilapan, kita mesti belajar meminta maaf. Sebab manusia ni naturally kita rasa bersalah bila kita buat salah. Tapi kita ada ego yang menyebabkan kita nak mau minta maaf. Tapi sepatutnya kita meminta maaf dan memaafkan, supaya kita boleh melepaskan diri dari rasa bersalah terhadap orang lain dan terhadap diri sendiri, dan berdamai dengan diri sendiri, make peace with ourselves and others. Ada satu kajian saya baca ni, dia cakap macam mana mau belajar untuk memaafkan. Dia cakap cari social support, cari kawan-kawan yang dimana kalau kita minta pendapat, dia orang bagi pendapat yang baik-baik. Dan cari supportive environment. Jadi kita boleh bercerita tentang kemarahan atau kekesalan kita terhadap environment kita yang baik tadi. Bila kita memaafkan seseorang juga, kita akan meningkatkan pengambilan keputusan yang sihat dalam kehidupan. Maksudnya, bila kita belajar sentiasa memaafkan orang lain, dalam kehidupan kita ni nanti kita senang untuk mengambil keputusan yang baik. Paling penting sini, bila kita memaafkan orang lain, kita berjaya untuk dapatkan closure, penutupan. Ini penting sebab semua orang rasa macam bila kita buat salah dengan seseorang atau kita tidak memaafkan seseorang, kita rasa macam tiada closure untuk berdamai dengan diri kita. Itulah kita rasa macam tak senang hidup kita. Jadi kita put closure on things, hidup kita akan jadi lebih tenang. Walau bagaimanapun, kemaafan ni adalah pilihan, atas pilihan masing-masing. Saya cuma sebutkan yang kemaafan ni ada banyak kebaikan, dan kalau boleh kita maafkan orang. Tapi kalau kita tidak boleh, kita belajar untuk biarkan emosi negatif tu berlalu. Jangan fikir kemaafan dengan minta maaf ni untuk orang lain. Sebenarnya dia orang tak perlu pun tu. Mungkin ada orang yang tak perlu pun.
kita maafkan pun, dia tak kisah pun. Kadang-kadang kita rasa bersalah sebab kita tidak memaafkan, tapi kita nak mampu untuk maafkan. Jadi sebenarnya fikir, bila itu untuk diri kita, insya Allah lagi senang untuk kita buat. Good luck, you can do this, we can do this. Bye. Without you.